Oke, nama gue Bima Wibowo. Gue bakal nunjukin salah satu video gue. Beberapa hari lalu gue buat. Ini baru pertama kali gue buat. Baru pertama kali gue coba juga. Gue penasaran sebenarnya sama hal-hal seperti itu. Rasa penasaran gue itu mengalahkan rasa takut gue untuk syuting di malam itu. Gue mau cerita sedikit tentang tempat yang jadi lokasi eksperimen gue. Sebenarnya gue nggak sendiri, gue sama teman gue yang ngebantuin gue buat syuting video itu di daerah Bogor, dekat rumah gue lah, perumahan gue itu tempat tinggal gue. Gue dapat informasi dari orang sekitar, yaitu petua-petua sekitar sini, bilang kalau itu ada sesuatu. Dan zaman dulu juga, sebelum gue pindah ke daerah sini, ada yang bilang kalau ada korban pelecehan seksual dan pembunuhan juga, korbannya itu adalah wanita. Gue penasaran karena selama gue tinggal di sini, gue nggak pernah ngelihat atau mendengar suara-suara si korban tersebut. Maka dari itu gue coba untuk berinteraksi sama dia, dan gue pengen tahu wujudnya dia kayak gimana. Dan inilah hasilnya. Yang katanya di sini menurut cerita orang-orang zaman dulu ya, ada sesuatu yang aneh, tanda kutip. Ya gue nggak tahu juga, makanya gue pengen ngebuktiin. Gue di sini sama si Adam pengen ngebuktiin kalau emang di sini ada. Coba kita maju dulu. Ini agak lembab sih. Ikan emang tuh. Dulu di sini emang tempat main gue ya, tempat main gue anak-anak. Waktu gue masih kecil masih SMP. Dulu belum ada rumput-rumput ya, Iya, masih tanah merah kosong. Tulit. masih banyak rumah orang sih sebenarnya. Di bawah juga ada perumahan, gua nggak tahu juga. Perumahan belum jadi ya? Apa udah jadi? Tengah lah masih ada sepi. Mana lagi nih kita? Sini aja. Kita coba duduk aja kali ya, jongkok. Gelap nggak kelihatan ya? Nggak ada apa-apa sih. Katanya mah di sini ada apa ya? Kayak tragedi gitulah, tragedi semacam kenakalan remaja biasalah, kenakalan remaja zaman dulu. Yang gue nggak tahu, itu juga gue kata orang narasumber adalah temen gue satu yang udah lebih lama ada di sini, yang udah pindah dari sini. Dan gue di sana mencoba buat challenge-nya itu diem dan tidak membuat suara apapun di antara gue berdua sama teman gue selama beberapa menit. Dan inilah hasilnya. Kita coba diem aja ya. Diem berapa menit? 3 atau 5? 3, 5. Coba. Kalau emang nggak ada juga kita bakal pindah lagi gitu. 3 menit. Sekarang jam berapa? Kurang. Kita ke jarum jam ke 45 aja kali. Oke lah. Coba lu dengerin baik-baik. Asli, ini suara kerekam setelah gua review di kamera, dan gua nggak tahu itu suara apa. Coba kalian dengar baik-baik. Diam selama 3 menit. Dan jika ada penunggu di sini atau sesuatu yang ada di sini, tolong tampakkan, berilah petunjuk, entah itu suara. Dengar gak? Iya. Suara apa itu ya?
kayak dari sana ya. Baru gue ngajakin interaksi. Kayaknya kurang kerekam deh, soalnya mic kita seadanya. Iya sih, gue nggak kurang properti juga. Tapi beneran barusan ada suara Bim ya. Cuma ada sesuatu kayak suara nafas. Coba kita diam selama 5 menit. 3 menit ya. Dimulai dari Sekarang. bisa berapa menit lagi? Menit kan. Tapi belum ada tanda-tanda. Udah nggak ada. Bersih. Ternyata nggak ada di sini. Udah gua coba berinteraksi. Tapi sebenarnya tadi denger gak sih lo? Apa gua doang kali ya? Kalau gue sih denger, Kayak ada gitu. cuma emang Sumpah. agak pelan kan, jadi ya nggak tahu nih ntar Ya gua nggak tahu ketangkep di kamera apa atau enggak suaranya. Soalnya gua nggak ada mic juga. Ini gua ada seadanya. Gua pakai handphone. Tapi ya udah, gua nggak dapet. Oke, terima kasih sudah nonton video paranormal experience gue untuk pertama kali. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel gue. And thanks a lot.